E nou pe asize, nou dan mem lanvironnman, donk mo asize bor larivier, me apre sakenn so bann panse lib, sakenn so bann panse pe vwayaze, me nou retrouv nou otour de enn sel lamizik, bor larivier. Sa rezim pa mal, wi. Bonzour tou dimoun, alor mwa se Shekina, mo ne dan Curepipe, mo grandi Curepipe, mo koumans zwe piano dan Curepipe. Pou mwa, piano, sete tou enn instriman ki ti inspir mwa. Mo mama dir mwa, depi mo koumans koze, mo dir li, "Mwa, ma, mo anvi zwe piano." Donk, se koumsa ki mo koumans zwe piano. E la, dousman, dousman, mo koumans konpoze. E vwala, zordi mo la. Nou ti dan enn group extraordiner. Mo pou dir sa 10 000 fwa, sa mo extraordiner la, parski sa rezim bien lexperyans, bann lezot artis la, zot, waw, zot vreman tre talantie. E donk, se vreman enn zafer exsepsionel ki nou resi fer. Nou zwe enn lamizik ki nou tou ti kone, me kan nou ekout li zordi, li vreman pa ditou seki nou ti panse nou ti tande avan. E et coaché par Eric, se ankor plis enn zoli vibe, enn zoli lenerzi, parski li vreman ekout nou, li kone kouma pou gid nou, li fini tann nou bann son e li permet nou anbeli enn lamizik ki nou tou ti kone, zwe li dan nou manier, li donn nou enn sertenn liberte e sakenn inn resi retrouv so kouler dan sa lamizik la. Donk, li ti enn challenge o debi, me alafin, kan nou resi fer li, nou tou nou resanti, we, la, se bon, nou resi. Donc, le mot de la fin, ce sera un grand, grand, grand merci à toute l'organisation, à Café Kiltir Maurice, à, vreman, mo pa kapav nom kantite dimoun ki ti la, bann dimoun ki pou get sa video la, pa konsian a kel pwin ena enn gran lekip deryer sa. Donk, mersi a vous tous, mersi a nou coach, mersi, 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 mersi mil fwa, e mersi a zot ki pou get sa video la.